Sing lepas kapining. Semeng saja lanang limpah. Bangkras Ida Pedang tangkil dini di ajeng. Apan ada mula gumanti lakar sarat baosan. Apa man buin lantang raosan? Yén nunduk kakertang jagat, sing janang gelah paman lakar ngraos. Ada Yai Panjak uga kéné. Sing wit sangkaning dua pamané ngeterang Yai Panjak. Duh, mawanan I Panjak makejang suyung ngagrah bakti marang. Ia diaken gelah wong kawistri ngabal jagat. Yan paindikan kadi sapunika baos sampun. Nika sampun suwudaman titiang. Dalem bau dalem. Dalem Panjak. Wah, ja saja luh bini luh sing dadi penipasan. Jeli kelawan iki. Apa sing nang ngrasang buka kéto? Mapan gelah sing prasida usah kéngkén kadi rasa sakit. Inget gelah buang asa tibané. Paman kayang suba naon? Kéngkén kadi rasa. Panjak-panjak gelah, kita masih kuring gelah. Nyén ngawinang luh? Nyén ngawinang benyah? Séda rabin gelah. Oh, jangan gelah. Kadén mula busuk paguyuran. Raja. Yan kali dengan kali sapunika kawanten. Mati sayang. Sawinan wénten ring sujeng paduka. Ida iraga para kayang kemangkin nang wénten. Pinaka mula pejapa karmané sing mula dina. Mumpung I Déwa ngrasa mau tama pesan, jadi ibu ngajukin ragan Déwa. Yén dadi pangidih, pang prasida I Déwa, santosa ngiring ibu. Yén nawang titiang harus semeton I Déwa di tangan saya. I Déwa, calon I Déwa, pang prasida ibu. Uling jelem né suba kena bagi. Pidakin mawa kang titiang manut memang. Menawi penutup tembok kantun pembukaan. Nundukiang raosan kaping pamudan. Kéwala dijani gelah matakon kaping. Uga nadak sara saja paman tangkil mai ka purin. Mirib pada lakar raosan ya tetunas paman mai. Saja paman. Medakin kaki bawa kanan. Yén nénten sangkaning sangkaning, Suba paman ningeh kéngkén atur putran gelah. Sing prasida ningeh kéngkén kayun gustin pamané. Né jani gelah mapangidih kapin pabulan pamané. Mawali, mabalik paman matur kapin gustin. Ngoyong yén kadi titiang sapunapi lamongan. Wénten atur titiang serat baku, punapi perlu cokor déwa. Wénten. Sapunapi kawéntenan jagat, sapunapi kawéntenan inggih bumi. Yén kowe kuwate perlu cokor déwa, wénten ati, ati daging suara patah kayangan. Jerih manah. Kayun sapunapi. Mirib paman bongol. Sing ningeh. Kéngkén kadi rasa atur putran gelah. Gelah sing satuju. Yén kadi putran gelah. Cincin jangkep, Nyai. Rasa mudin-mudin makin ini. Eh, mula Nyai tanpa ngrasa. Kadi rasa nasi sopan nyaman ini. Lumrah, lenang aja. Saling ketulus, Nyai. Tawang-tawang putra. Menang riyen Palungguh Cokor Déwa. Banten kandang kadi rasa inggih angkat Déwa niki pinaka Déwa jagat. Bagian titiang mangda ipun natas ring kawéntenan Palungguh Cokor Déwa saking. Dong. Yén kéné rasa matiang tingkah sesandan beli baik. Tuna rasa saja beli malabeh Ratu Mawi. Mirib bongol kuping beliau. Sing pedas pun beli ningeh kéngkén maos bikin tiang. Tiba semeken, bina kadi biang Ida Gustin tiang Ida Bagong Lingsir, natasang ring putran Ida. Mapan Ida sing asa ke Gustin. Dong dadi mawalik sesana tingkah beli rasa sing ada tur singgih basa. Jadi tiang matakon ke beli. Yén jemak tiang wima cara di jaba cara ukudan tiang ukudan beli. Tiang manusa pada kasih lenga. Mapan patemonan nak kalih sopan. Ané kurenan mabantang pun pada liang, pada tresna, ané takon tiang kén beli kéné. Gelah bena pianak cuma luh. Yén pét pradé ngelah pianak luh, ada anak enom ngaku panaké sing demen, kan paksa pianaké. Oh. Kéngkén dong, kéngkén. Suba nyuguhang, suba pragat, raos cai tekén mula. Kéné. Yén alih pamragat sida tan sida, beli nampi pamatur tiang. Kéngkén, kéngkén. Tan bina cara tanduk sampi luh, ulah pesu munyin cainé, dini di arepan yayaku. Bongol cai mana? Mana nih patut sing diwatiang kéndo? Ada né madan patut kalawan kuasa, kawan-kawan. Ané kuasa dini dijadi dukunyen. Naga Raja ci pangawan. Mirip sing paen puturna cai, tekén cicing jantung ané, angkal bani sing mriki. Adéng-adéng iba mameda malu. Kian. Yén kadi wasa puriné dini pun Naga Raja mula saja. Nah. Apa mirip tuna puriné dini, ané patut komadon apa ke Naga Raja? Sawinané sané bumi sané peti suba pacira kandung. Nu agung cai nyidang idup dini, mula sing ané madan puri, sangkaning sing ada lén. Kapiolasan Gusti Wake. Mabanding kai matakon jadi bos. Iya. Kuasa amun iba bantang mai. Mabanding kai matakon. Yén mula iba pascak dadi pangabih, kuasa ané patut apa patut dikuasa? Wah. Hei! Terus kaliwat wanin saja saya. Bani menyai-nyai kapining pagodan wake. Oh! Bani rumasa cai ketika kapin gustin cainé. Kemawanan bani kapining wake. Kéwala jadi béang tengah kopéng cainé nah. Nenggana cai. Mabatang menyai-nyai, mabatang nista purin wakéné umah waké. Kéwala jani melang pedinga. Né jani waké nantang pagodan cainé. Yén saja mula cai ririh, pradnyan sakti cai mai. Yadiastun waké madéwék luh. Yadiastun waké dadi caru di kampung mana waké sing cecek. Édéngang. Édéngang. Waké nyadin. Yén sing mula andel uling Naga Raja. Yén sing mula tebel sapu panjang. Ané kalupuan bumi nangé. Ané madan setia terima waké ané. Jangan, jangan bunyi. Ini gue memang kesaktian jadi ini. Tuaku. Sapunapi mangkin, Hyang? Ning? Gelah tusing napi salah. Réning paman tusing nawang kéngkén napi sujatiné kahanan. Maka sujatiné, né marep lantuan nyugjugin kenang paman. Nyugjugin kanti mana? Tuaku, pikayun Palungguh Cokor I Déwa sane mangkin sampun napi? Maka sujatiné, gelah uling malu siwa ngajak baja, pang prasida Ida I Beli Agung di jagat Naga Raja, jagat gelah. Ida I Ratu saking Naga Raja. Waduh. Yén wau Palungguh Cokor Déwa kadi puniki, menawi titiang nénten mrah ngantia, ampurayang. Gumanti Palungguh Cokor Déwa, putrané Sang Nata Ratu, kula tamu kayun Palungguh Cokor Déwa. Sakéwala kéné, Paman. Yadiastun gelah suba ngisinin nagingin kénkén kayun Ida. Kéwala tusing ja jani gelah bakal jagat Naga. Kayun Palungguh Cokor Déwa. Gelah mesangké banyak hati. Réning Sampunang kén awarsa, Ratu Agung. Kadi rasa langkung ring awarsa. Kémaon pang Cokor Déwa nagih ngasan. Kénten uningang titiang. Pang sing nyén makelo Paman majantos kaping tiga. Kema Paman meli peteng, uninayang kénten kayun. Sangkan manah bakti ring pakayun Paduka Cokor Déwa. Eh, Dong. Bengbengan sai kopin sainé. Kénkén atur Ida Dwagung Istri. Cara raos beli ané mara. No. Tiang dini pinaka pangabih kuasa tan kuasa. Yén ba sangkan kayun Ida, kuala kénénan. Pastika jani tiang ningeh kénkén butuh pisaman Ida nganti tiang Ida. Nah. Men jani beli amat demen ati kal mawali kema ka Nagaraja. Kemudian sing Sawinané beli kasih nunggu patih andal-andal kénkén katitas Ida men beli lumaksana. Yén tiang ngrasang, matangguh Ida Dwagung Istri atiban sing akejep yén beli. Itu maksudnya? Yén mula té benda saja andel, itu di Nagaraja, dauhin panjangé sajebag Nagaraja manjak bin tiban jani uling jani. Makejang ajak bubuh céléng, sesing-singé karya pawiwahané bulan pitung dina, mémé dadi bangkal macaling céléng makejang, amat wayah bin kena uli méngkén wayahné. Oh, buat gedé bayu mirip. Aéng sai matempelang tutur. Man, man. Ngemang sikut tekén Agung. Sing ja matempelang tutur, pastika tiang Dwagung Istri kal kema nyaksinin karyan Ida. Kala kéné pangidih beli tekén sai. Apa to? Béh, bin mani kambil Ida Anaké Agung kema kenal. Benar, benar. Ditu cai nututin. Benar. Ring Gustin cai kema. Pastika saja mula kéné. Aduh, pangidih beli tekén sai. Dong, yén ci medar. Dong, yén anu majeng ditu di kalangan kepatihan. Dong, yén benulak tekén kawirian Nagarajané. Adén-adén ci bekas paksa di tempat pangkawan Cina. Yén dini mirip di Candra Dwipa, yén ada nak nganten masakapan, pantes nambah céléng lelinggung mun cai. Yén benu Manggi Agung ditungan gaé di Nagaraja pangkawan cai. Pang sing cai ngut, pang sing cai rumasan, ulah. Céléng ya hukum yén benu ngitungan gaé, paling liu dadi saté dadua pangkawan ci. Sabinan ento lantas yén kéto mula raos beli tiang. Ni satya tiang kal ngangkon. Cara satuan tiang né mara. Bulan pitung dina karya pakerab kamé, pang sing bena pasangot mawali tujuh pang misi kenong sejak. Suud bulan pitung dina pang sing wong tetadé cara raos tiangé, yén lah bena panak luh, aturang pengikut kemudi, pang nyambung bin bulan pitung dina. Siap! Kénkén kena kal malih mati. Aku pecahan situ. Apa paman énggal-énggal meli peteng? Titiang lungsur mapamit. Dados kadi sapunika antuk Palungguh Cokor Déwa ngruntuhang pamit. Rasa sembah guru. Suryaning Ida Anak Lingsir Ratu. Rasane gawe pangrastitin Ida. Ngrastitiang kawéntenan amarga dewa mangda pun kadi mangkin sagus Ida jeneng. Sing bedaya saja ibu. Kondé dada papakan batin. I Déwa ngrasa ragané Déwa. Kéwala jani Déwa tata sabar. Rasa Ibu. Lugra, lugra, sampunang wirasa ring Ida Hyang. Bener rumasa Ibu lacur, Ibu keliwat. Hah? Merasa keliwat. Inggih becik mangkin alon-alon mapinayun. Tatasan daging kayu. Pandawa janten antuk Palungguh Cokor Déwa. Ibu nak suba nawang. Lacur ibuné kaliwat sajangan Déwa Rama. Kéwala di tepungan jani. I Déwa Mirip. Kénkén dua asa tiban di subur. Sehingga aja di Déwa Mirip. Kadén selesai, ngobrol karo Déwa. Ulian, ulian Prabu Naga. Nawang mati. Wong jagat Déwa ulian. Masih ulian. Yang menjadi Déwa. Yang dadi rabi. Ini nah. Né jani ibu memesan kebenaran Déwa. Bén pidan ibu mati. Mati ora. Dah pesan bangkén ibu ni. Sampun langkung. Dah pesan ibu usul. Matur, matur, anak. Apa mantra? Yang kapangan kadi mangkin rasa di gawe titiang amin. Satmaka Déwa ngwedakang ibu pang mati. Pang luung kayun Déwa ningkang gitu. Nanging kita Déwa akan melaksana. Hah? Sané wau piupi titiang. Nanging sapunapi daging séwala patut. Yuktiné punika wantah pinalar titiang. Inayang ibu kawin. Yén dia punika niki kaduran sekawisé sampun papalan. Yén titiang sané wau nénten menawi sareng titiang sampun séda. Sapunapi pengaosan pangaosan jagat ing Punika wantah pinalar titiang. Yén saja teka bebarengan. Ibu ngidih penetapan teladan Ibu. Apa mawinan pemelaksana kuwi? Mapan sayang Ibu pada kamu. Mapan sing ada nyene lakar kasih dilakukan Ibu. Wah, ragane Ibu. Sampun raris tatas usul titiang atur. Titiang sampun bisa titiang takut. Ngelarang sané kabaos panjenengan. Meseh menang dunya kita dunya menang titiang Kayang Kondéwa mangkin pasti ampun ida sapunapi selangkung. Ibu lakar ngasih tiang tamu. Ngasih jani Ida Sang Hyang Prabu. Madang, madang, ampun ya, ampun ya. Bagian titiang Ida Hyang Lingsir kemawon iwang berani menang ngiring Ida Déwa Agung Gusti di mataning pemati. Yang sampun kami sampun ngiring rakyat titiang. Gelah sing mapisan, réhning bibi tusing nawang kapining kénkén Datu Mayura. Né jani bibi, pang sing énggalang kasih, dina né jani bakal gelah mamargi ka pabukiwan. Né jani yén patut panyakin diri gelah, bibi gelah. Ajahan pajalan bibi ngiring gelah. Né jani suba madan nincap alas. Apan alasé né manurgama pesan, temen padané alasé. Sing dadi bibi bakal ngawang-ngawang masuami. Utawi ngalih apa-apa di tengah alas sing dadi.